que dice... Un, dos, tres, cuatro. Este video le mostrará la forma correcta de utilizar los cubiertos. El plato debe estar en el centro, con la servilleta encima del plato. Los tenedores deben estar de la izquierda y los cuchillos y las cucharas deben estar del derecho. El vaso debe estar aquí. Por último, podría haber un plato pequeño para pan o ensalada también, y debe estar aquí. Este es el estilo americano para comer. Corte con el cuchillo en su mano derecha y ponga el tenedor en su mano izquierda. Cuando esté viendo a comer, ponga el cuchillo en el plato y use el tenedor en su mano derecha. Y descanse como así. Este es el estilo continental para comer. Corte con el cuchillo en su mano derecha y ponga el tenedor en la mano izquierda. Coma el mismo. El tenedor queda en la mano izquierda. Y descanse como así. Cuando haya terminado de comer, coloque los cubiertos en el plato como así. Recuerda, cuando esté descansado, la hoja del cuchillo debe afrontar el medio del plato. Y no se olvide, sentar con espalda recta.